Nijang Karbi Anglong Amri MSC constituency ke Parlo Amri High School along ke Mesena Thanbang Nipesh Ranjan Chakrabarti ke Damtang Usik ni Phai Thongke Bra Isiar ni Thanbang asai pen Jok Tanglo mate retired and Pontanglo. Alang li Thanbang ke claim lake ningkan Thongke Bra Trok Plengsi Mesen pen retired and Ponlo. Bangso Jok Amri High School atumpen kachepadi dun amai kedeng pon. Labangso amai headmaster Biren Singh pen kedeng alam the jai ponsi puthot jaimek ke padoji aphan apor pilo. Labangso jaimek along headmaster abarim Moheshwar pator pen chenglok akaprek athan bang atum ongdung aphai chetong dun. Lapen ke osomara pi apo tum lapen rongarat pen chenglok sorkari gambura atum tame chetong dun si Thanbang Nipesh Ranjan Chakrabarti aphan chepadi dekanglo. Thanbang Nipesh Ranjan Chakrabarti inut kemesana Thanbang lapen aning kiding na Thanbang lo alang likidam tang ningkan 1986 pre niphai isi pen there niphai thongke bra isi surihini raingkoi rahini arnian alang li Thanbang asai klempon lo alang li somar bahini ta labangso school a hempensi HSLC first division lapen letter chepalong si Amri HSLC examination center lapen Amri high school anong nam 1 pilo. Labangso school a hemalong Thanbang asai claim kachepaduk nai athanbang lo alang li jati dhorom plak phlepinsi amri ar lokedo logachar lia claim somara tumaphan akai kerengji aphan towara ke me semar pc piniar ni anke alang li longpen lokachar li dun long aw somara tum amethanga kengpen karjap thekpami thekpon long lo lan chot kalisi Rongar lopen pinangano sumar chibi ponsi HSLC asad langan alang li pachar li dunsi usumara kai towar thopilo Thanbang Nipesh Ranjan Chakrabarti inut Amri hawar HSLC examination center nangwekji pu alam aputa kedamtang surihini rasir kep karlitang brother Philip pen ke Japon student atum pen jesemet ke claim kachepaduk pen puthot aningkan pen HSLC examination center longsi piniar ni anta ladak Amri hawar long amat sadlang tokpon long lo lake alang litame akai si tene pon pelo lapen Amri high school long kedo stavatum anta tingneun elo pusi pherang keang no chethan pon alang li labangso school of hanjong si akinang do pulote kaike tame kachirab dunji aphan chisik ding pusi pherang ke athengno ningje lason thak thak si alang li duty regular pega job non kedo bom headmaster Biren Singh tame jesemet Nipesh Ranjan Chakrabarti aphan aningak longpen churopon lo Ulukunci pen Hemari Rongphar Karbi Anglong Live